Okay, we are going to start very soon. Just lots of people are joining, so I'll let them join. Okay, so couple of announcements before we do that. I have just shared my screen. Can anyone confirm if they can see the full screen? Can you see the screen? Yes or no? You can use the yeah. Yes, sir. Okay, great. Thank you. All right. Okay, last time we talked about counting principles and permutations and combinations. We did a few examples. A couple of announcements regarding that is we have uploaded the first homework, and first homework is available on LMS. It's due in about a week, and you can make a group of up to 5 people to submit one single written homework. Submission instructions are available on the homework itself. The submission will be on LMS, and if there are any changes, we'll make an announcement, but for now the submission will be on LMS, and you will be required to submit just one PDF file. If you are taking pictures of the pages that on which you have written the solutions to the homework problems, then make sure that you take those pictures, very clear pictures, and in sequence put those in a single PDF file and upload that PDF file in the assignment section of LMS. Okay. So five people, up to 5 people can submit one single written homework. If you have a group of 5 people or 4 people or 3 people, just make sure you write the student IDs very clearly on the first page of your homework, so that the TAs who will be grading these homeworks, they would know who are the contributors to this homework. It is also okay to discuss but not copy the problems with other students in the class, and ask the TAs, myself, ask a lot of questions on Piazza. Last year we had lots and lots of traffic on Piazza, and generally we try to answer that question, very in a short period of time. So we have TAs, myself, other students, who might know the answer to that query that you have, and they can answer that question. Or if you have a question, please go ahead and ask. Yes, sir. ऐसे मैंने क्वेश्चन जो है पोस्ट किया चैट के अंदर ना. हाँ. 6 students. सर हम लोग 19 बैच के 6 स्टूडेंट हैं एमएस मैथमेटिक्स के. सो क्या हमें परमिशन होगी कि हम 6 जो स्टूडेंट हैं उसी बैच के सारे क्लास फेलोज ही एक ग्रुप बना लें? Please make a group of 3 each, 3 plus 3, and if you want to add 2 more students, just post on Piazza that you need more partners. You can get 2 more partners. Just make 2 groups. One group cannot have more than 5. Okay, sir. Thank you. Right, thanks. Any other
question regarding logistics, I have one more announcement about the tests. So we are going to have the tests. We will not have any final exam, no midterm exam. So we will only be having tests. So in this course, there is no final, no midterm. I wish we had a course like this when I was taking the courses. But no final, no midterm. We only have 8 to 10 tests. And these will be, each test is 20 to 30 minutes, 20 to 30 minutes. Okay. And you will have to spend these 20 to 30 minutes on LMS, on LMS. So LMS has a way of testing the students on LMS. These tests will be available. You will have to sit down and complete the entire test in one sitting, However, we will give you the flexibility. We'll give you, couple of hours, 2, 3, 4 hours, maybe 5 hours max, during which you can complete this test. Okay. So we understand that people have their own schedules and maybe classes or something like that, and they can complete the quiz or test whenever they are comfortable. Just make sure that all of these tests that we have, these tests are individual. You should not collaborate on these tests. Okay. So must be done individually, very important. And also no help from internet. Okay. You can use your notes. When I say no help from internet, does not mean that you cannot use your notes or my lectures and or books that we have prescribed. But don't look for the solutions on the internet. Some of the questions might have similar kind of questions or same questions available on the internet. Don't look at the don't search for the solutions to the questions on the internet. You might find one, you may not be able to find one. You will probably end up wasting your time on the internet. But this use your resources wisely. I'm not saying that you cannot use the internet to look at a book or something like that, or our lectures, but don't search for the solution specifically. And we are leaving this responsibility to you. There is no invigilation, no nothing, so you can just take the test at your convenience. In those 20-30 minutes that you pick within that window, and just take that. No collaboration, must be done individually. No collaboration. You cannot ask other students, you cannot even tell other students that you have completed the test or something like that. So very, very private matter here. And the reason we want this to be private is because a lot of learning is associated with attempting these tests, preparing for these tests and attempting these tests. Even if you grade very highly, take an A in the course, all that will matter when you go out for an interview is what you know. And our focus should be on learning rather than getting the grade. If you learn, there is almost guaranteed that you will get a good grade. So don't worry about the grade. Don't worry about the grade. I am not going to worry about the grades, so you shouldn't worry about the grades as well. Don't worry about the grade. Focus on learning. Focus on learning. So this is the most important thing. Also, we will be covering material in this course, which will be very useful for lots and lots of new kind of opportunities that are coming up in the data science and machine learning area. And knowing that material, basics of that material, this is a very fundamental course, very basic course. It's not a very hi-fi kind of a course in which you require 4 or 5 prerequisites. So this will teach you the basics. So if you understand the basics well,
you will be able to you will be able to stand on a solid ground for those topics, those materials that you may cover in some other courses. Even if you don't cover on other courses, maybe you will need that during the job. So it is very important. It is very important that your focus is on learning this material. If there is any issue, we are always available. We are always available. Post on Piazza, send us email. In fact, it's preferable to post on Piazza rather than the email, because emails sent to individual people might not get read until a long time. But Piazza, since lots of people are looking at that, so somebody will be able to answer that. Okay. So people are asking question at expected duration 20 to 30 minutes. It will vary from test to test. Most tests will be 20 minutes, 25 minutes, maybe 30 minutes. We'll probably give you 30 minutes to do each of the tests. How many questions do we have in the test? I think this is a very kind of a question that I cannot answer right now. Maybe one question with 20 parts, or maybe 3 questions with no parts. Who knows? So don't worry about how many questions. Just focus on learning, and I'm sure you will all do well in the tests. Okay. And also you will have great learning experience as well. Okay. So now let's move on to the material that we were covering last time. We last few lectures, we covered basic counting, and the homework is regarding the basic counting and combinations and permutations. So what is combinations and permutation? Combinations and permutation means that permutation is ordered arrangement of objects, which can be distinct, which can be non-distinct. And combinations means picking a small group of items from a larger group. We did many examples last times. We will do a few more examples today as well. So one example that I want to cover today is, so once again, this is sort of an example that comes up in the probability course very often, and it's a it's about a box or urn or box which contains balls of different colors. So let's say you have 6 white balls and 5 black balls in this urn, in this box. Okay. Draw 2 balls without replacement. It means you draw the first ball and then you draw the second ball, or you draw the 2 balls together, one and the same thing. Draw 2 balls without replacement. What is the probability that you have 1 white and 1 black ball? What is the probability that you have 1 white and one black ball? So in order to answer this question, remember this is a discrete kind of a problem in which there is a sample space with discrete number of points, and then there is an event, and the event is that you have exactly 1 white and 1 black ball.
It is possible that you pick two balls and both of them are black. It is also possible that you pick two balls that both of them are white. Okay, I'm not going to be counting those. So what I'm going to do is that I'm going to count all possible number of ways that you can pick two balls out of these 11 balls. 11 balls means 6 white and 5 black balls. Out of these 11 balls, I will pick two balls. In how many different ways you can pick two balls out of 11 balls? That is a question of combinations. That's a question of picking up. That's a question of picking up a party of 2, which is a small number, from a party of 11. In how many ways can I pick a party of 2? In how many ways can I pick a party of 2 from a party of 11? And we did it last time. You know, out of 11, you need 2 guys. How many different ways of picking that? It's 11 choose 2, 11C2. Okay. Now, I'm interested in this specific event. E, which is 1 white and 1 black. So in order to calculate the probability of this event, I need the number of points in E, the number of sample points which are in E, and also I need the number of sample points in the sample space. So let's first find the number of sample points, or number of points in sample space. Number of points in sample space, which will be total 11 balls, 6 plus 5, out of which I'm going to pick 2 balls, which is equal to 11 choose 2, which turns out to be 55. Okay. Now I define the event E. I define the event E. Event E that 1 ball is white and 1 is black. 1 ball is white and 1 is black. Okay. So how many number of sample points? How many number of sample points in event E? How many number of sample points in event E? The number of sample points in event E means that out of these six white balls, I need to pick exactly 1. Out of these 5 black balls, I need to pick exactly 1. So the number of sample points in E is going to be, out of the 6 white balls, I pick 1, multiplied by, out of the 5 black balls, I pick 1. Okay. And this would be equal to 6 times 5, which is 30. So there are 30 different ways the event E can happen. Out of the 55 total different ways of picking 2 balls. That means out of the 55, there will be 25 times. There will be 25 different ways when you will be picking either 2 white balls or 2 black balls. Okay. So the probability of event E, the chances of event E happening, is number of points in E divided by number of points in the sample space. This would be 30 over 55, and you can solve this. 6 by 11. Another example, very similar kind of an example. So let's say last time we did a question about picking a committee from few men and few women. So let's say you have 6 men and 9 women. 6 men and 9 women. How many total? 15 persons. Total 15 persons. Pick 5 from the total. So if we pick 5 people from these 15 people, they all can be men, they all can be women, and then there can be a mixture as well. Okay. So I am interested in finding the probability. Find the probability that there are 3 men and 2 women. 3 men and 2 women. Okay. So the probability of 3 men and 2 women
is equal to number of points which result in 3 men and 2 women divided by the number of points in the sample space. So what is the number of points in the sample space and what is the number of points in picking 3 men and 2 women? So what would that be? What would that be? So let's first look at the denominator. ये पहले denominator देख लेते हैं. Number of points in omega, number of points in the sample space. How many points in the sample space? We have 15 people and I'm going to pick 5 people out of those. How many different ways I can pick 5 people out of 15 people? That would be 15 choose 5, 15 choose 5, 15 choose 5. Okay. Now, for the event of 3 men and 2 women, how many different points are in the sample space? Well, the number of different sample points in the sample space, out of 6 men, I pick 3 men multiplied by out of 9 women. Out of 9 women, I pick just 2 women. Okay? And then you can find this probability, whatever that number is. Okay. So far so good. Any questions so far? किसी का question है? So how many people are following? How many people are following? Yes or no? Yes or no? Yes, lots of yes, lots of yes. This is very easy stuff. This is the stuff that you probably have seen in the earlier probability course, or it's even if you have not seen this just makes sense. This is just an extension of what we saw the last time. There were a couple of hand raises, so I would suggest you go ahead and ask the question if you have a question. ये hand raise किसी ने किया था? No question? Okay. Arslan, yes, go ahead. Sir, my question is, how do you have 55 in the denominator of the previous question? How do you have 55? Shouldn't it be 110? Because you're picking 2 balls. Why should it be 110? Because the first event is that you're picking 6 balls, and the total number of balls that out of which you could have picked was 11. So you have 6 by 11, and then you multiply that with 5 balls that you can pick out of 10. So 30 by 110. So hang on. So your question is that the number of points in the sample space, instead of 55, this should be 110. GG. Yes. So we calculated the number of points in the sample space. The number of points in the sample space are going to be, out of the 11 balls, we are picking 2 balls. So this should be 11 choose 2. This should be 11 choose 2. And 11 choose 2 will turn out to be, I can, 11 times 10. So this turns out to be 55. If you calculate 11 choose 2, this will turn out to be 55. So why do you think it should be 110? If I consider this being done like this, that the first attempt is that I'm trying to pick a white ball. So I have 6 white balls and there are 11 total balls. So that is 6 by 11. And then I try to pick a black ball out of the remaining 10 balls. So that is 5 by 11. So no, if I multiply. Hang on. What we're doing, we're directly calculating the probability. No, we are trying to calculate the number of sample points. Do you have an issue with the number of sample points, or do you have an issue with something else? I was confused between these two things because I was getting a 110 in the denominator when I was trying to do this. This makes sense what you're doing, that you're trying to find how many ways there are to pick 2 things out of 11 things. Huh. I was so there is another way. There is another way of solving this, and let me just
go over that as well. I think the trouble with my solution is that you could either pick a white ball first or a black ball first. Then I think I have to multiply a 2 in the numerator. So I'm going to show you the alternate solution, the way that you are thinking. So you are Okay. thinking that if you want to pick 2 balls and one white, one black, one white, one black can be in any fashion. So you have 6 white and 5 black balls. 6 white and 5 black balls. Okay. And you pick the first ball. What is the chance? What is the probability that this would be white? This would be 6 out of 6, 6 out 6, of 11. 11. 6 out of 11. Now, once you have picked the one white ball, now you have 5 white balls and 5 black balls left. Okay. So the next ball that you are going to pick is going to be black. What Black, is the yes. probability that it would be black? That would be 5 by 5 10. out of 5 by 10. So this Yes. is a sequence where first ball is white and second ball is black. Okay, but this is not the correct answer. Why? This is only half of the answer, because we have to consider those other possibilities. Those other possibilities when you pick the first ball, first ball is Okay, so black we don't and have a second. sequence here. I mean, I thought that we were trying to do this in a sequence. We wanted the first one to be white and the second one to be black. Okay, this makes sense. So the Okay. question says, draw 2 balls without replacement. What is the probability of one white and one black ball? There is no Okay. sequence. Okay. I understand. I just saw one white comma one black, and I thought this was in a sequence. Okay, this makes sense. You just No, multiply it no. with 2. That's the so that you have to include a permutation. So you multiply it with 2 factorial. I think that would get us the That's right not answer. correct. That's not correct. You cannot multiply with 2 factorial. In this case, you will get the right answer, but in general, you will not get the right answer. You cannot multiply it with 2 factorial. So You have to consider, I'm explaining that, you have to okay, consider this other possibility where the first ball drawn is black and the second ball drawn is white. So if the first ball drawn is black, the probability of that is 5 out of 11. Okay, and then if you have drawn the first ball as black, now you are left with 4 black balls and 6 white balls. What's the probability of a white ball? After that, it's 6. 6 out of 10. Okay, so although in this case this number and this number, they turn out to be the same, that's why you were multiplying with 2 factorial. In general, that will not be true. That will not be true. Okay. So if I had a third color, like if I said that I had 4 green balls, right? So in that case, wouldn't setting out each of the probabilities and then multiplying it with 3 factorial work? Because then we would be considering all the orders in which you could pick 3 balls. So let me just we have seen the 2 methods of solving this balls question. So let me just come back to this question of 6 men and 9 women, Okay. and I Okay. solve using the first method, and then you try solving it with the second method. Okay, Okay. and you will see that you will get into trouble. Okay. All right. So so what if you have 6 men? If you have 6 men, 6 men and 9 women, and you need to pick 5 out of these 15 people. 5 out of these 15 people. So out of 15, you pick 5 people. The number of points in sample space, is 15. Choose 5. Everyone is okay with that? Okay. Now, how many ways you can pick out of these 6 men and 9 women? How many ways you can pick 3 men and 2 women? Which would be, out of 6 men, you pick 3 men, and out of 9 women, you pick 2 women. So this would be 6 choose 3 multiplied by 9 choose 2, and this would be your answer. Solving it by using this alternate method that we have shown, this would be very tricky. And you cannot just multiply it with 5 factorial here, because you have 3 men and 2 women here.
So you might have to do some trick here. I'm not going to go over that. You can look at the basic counting principle, permutations, combinations. You can get the answer to that. You can try it at home. Okay. So I'm going to move on to another example, which is the example of playing cards. Playing cards. Is there anyone in class who is not familiar with the playing cards? इसको playing cards का ना पता हो. So, Arslan, your hand is still up. Babar, Badr. So, do you have a question, Arslan? I guess not. So anyone who is not familiar, there are 12 people who are not, 11 people who are not familiar with the playing cards. So the playing cards, they have, in a standard deck of playing cards, you have 52 cards. You have 52 cards, and in these 52 cards, you have four suits, and these suits are hearts, spades, clubs, and diamonds. Okay, the spades, they look like this. And clubs look like something like this. So if you guys have seen these playing cards, and then hearts look like this, and then diamonds, obviously, they look like this. Okay. So please don't send private messages. I will not be able to see those. I just accidentally saw those, saw one message. If you have a question, just ask. Just raise your hand and ask the question, or type in the chat window without going private. So these are the four suites of 52 cards. You have 13 cards in each suite. 13 cards in each suite. Okay, and these 13 cards are numbered from 2, 3, 4 all the way up to 9, and then you have a jack, a king, a queen, and ace. So this would be 10, 9. Maybe I'm missing one. So you have missed a 10 here. There is a 10 here as well. Right. Yes. There is a 10 here. 10. So this would be 2 to 10 is 9 cards, and then jack, queen, king, and ace. So 13 cards. 13 cards in each suit. So 2 suits are black and 2 are red. Okay. So there can be many questions that we can ask about the playing cards, and you will see those in the standard books and standard probability courses. I'm just going to very quickly go over, what is the probability of flush, and what is a flush? Flush means any 5 cards from the same suit. By the way, these probabilities are very useful in casinos and gambling establishments, because they calculate the probability and they calculate the expected profits, and based on the probabilities and expected profits, they can
Based on these probabilities, they mark the how much payout they should give for each of those. So the probability of flush, if it is very low, they will give you an expected payout which could be very, very large. So very large sum of money will be offered for a flush, but they will make sure that the expected profit is such that they still make money out of that. So very very useful for the gambling establishments and casinos. So what is the probability of flush? Which means that you are looking for any 5 cards from the same suit. First of all, let me just find out the number of points in omega. Number of points in omega. So you have 52 cards, out of which you are picking 5 cards randomly. 5 cards randomly. So out of 52, you are choosing 5 cards randomly. So the number of ways you can select a subcommittee of 5 from a large committee of 52. We saw that this would be a standard answer for combinations. So 52 choose 5. This would be our answer for the number of points in omega. Now, I am interested in number of points in event E, number of points for flush. And flush is any 5 cards from the same suit, which means that I want all the 5 cards from the same suit. So either all of them are hearts, or all of them are spades, or all of them are clubs, or all of them are diamonds. Okay. So there are 4 ways of picking one suit. 4 ways of picking one suit. So number of points for flush is 4 out of these 4 suits. I pick one suit. Once I pick the suit, then how many ways of picking 5 cards from that suit? That suit has only 13 cards. So out of those 13 cards, I can pick any 5 cards. So this would be the number of points for flush, and the probability of flush is going to be this number here divided by this number here. So this should be 4 choose 1 multiplied by 13 choose 5. Mohammed Zaid, please go ahead and ask the question. 52 choose. Yes, sir. Can you please explain why did you take 4C1, 4 choose 1? Why did I do 4 choose 1? Because we are saying that for flush, you should have 5 cards from the same suit. 5 cards from the same suits. How many different suits you have available? You have 1, 2, 3, 4 suits. So first of all, you need to select a suit. So you select a suit. Once you select a suit, there are 4 ways of selecting the suit. Out of 4, once you select a suit, then you have to select 5 cards from the same suit. So there are 13 cards in one suit, and out of those 13 cards, you have to pick 5. There are 13 choose 5 ways of picking 5 cards from those 13 cards. But which 13 cards we are talking about? Either hearts or spades or clubs or diamonds. Okay, that makes sense? Yes, sir. Thank you. Okay. Now, so another example regarding the cards is probability of flush. We have find the probability of full house. Probability of full house. How many people know what is a full house? How many people know what is a full house? Do you know what is a full house? Yes or no? Yes or no? There are more no's than yes. More no's than yes. More no's than yes. Then you have a question? Please go ahead. I just lowered my hand down. Sorry. Oh, okay, that's fine. Okay, so some people know about it. Very few people actually know about it, about the full house. Full house means full house means 3 of a kind and 2 of a kind. So again,
pick 5 cards, out of the 52 cards randomly. These are 52 unique cards. Out of these, you pick 5 cards. You get 3 of a kind and 2 of a kind. What do we mean by that? We mean by that you get 3 8s, 3 8s, and 2 6s. This is an example. For example, 3 8s and 2 6s. That's one way of getting a full house. Okay. So 3 of a kind means how many 8s do we have? How many 8s do we have in the 52 card there? We have 4 8s. We have 4 8s, one in each suit. Okay. So what we need to do is that we need to find the number of points in omega. What is our sample space? The sample space remains the same. Out of 52, you chose the 5 card. We did it earlier here, and it remains the same. So number of points for full house. Number of points for full house. How many points for full house? Now, in this case, you have how many different ranks or kinds? How many different ranks? We have, remember, we have 13 cards, 2, 3, 4, 5, all the way up to 10, and then we have Jack, we have Queen, we have Ace, and we have King. So these 13 cards, these 13 different kinds. Okay. So once I need to pick a kind which is 13, choose one. उस 13 में से मुझे एक pick करनी है, एक rank pick कर लिया. So let's say I picked a 8, or maybe I picked a 7, or maybe I picked a 5, or maybe I picked a Jack. Okay. So out of those 13, I have to pick one rank or one kind. And once I pick the kind, then from that kind, I need to pick 4 out of those 3 cards. For each kind, you have 4 cards. There are 4 8s. Out of those 4 8s, I need to pick 3 8s. Okay. So out of these 13, I will pick one kind. Now, this is only for the first 3 cards. Now I need to pick the remaining 2 cards, and the remaining 2 cards have to be different, and those have to be chosen from a different rank. And how many remaining ranks do we have? And how many remaining ranks we have? We have 12 remaining ranks. So out of the remaining 12 ranks, I will pick another one card. And how many ways I can pick? I can pick one rank, and out of that rank, it also has 4 cards. Out of those 4 cards, I will pick 2 cards. So this is picking first kind, and this is picking 3 cards from that kind, and this is picking second kind, and this is picking remaining 2 from that second kind. Okay. And then the probability is just this guy here divided by this guy here. Okay. So the probability of full house will be 13 choose 1, which is simply 13, 4 choose 3, 12 choose 1, 4 choose 2, divided by 52 choose 5. Okay. Farasat has a question. Farasat? Sir, इसमें मेरा एक क्वेश्चन आ रहा है कि अब जब हम पहले 3 कार्ड्स ले लेते हैं तो देयर स्टिल वन सूट विद 13 कार्ड्स, तो हम उसके लिए कैसे काउंट कर रहे हैं? बिकॉज़ अगले वाले में हमने 12 चूज 1 कर दिए तो जी जी. So how are we accounting for that last suit which still has 13 cards? जी. So आपके पास 13 different kinds हैं, 13 different kinds हैं, या 13 different ranks हैं. So आपने उसमें से 2 ranks pick करने हैं या 2 kinds pick करनी है. 3 एक kind के होंगे और 2 दूसरी kind के होंगे. So पहली kind pick करने के लिए आपके पास 13 choices हैं.
ठीक है, पहली काइंड पिक करने के लिए आपके पास 13 चॉइसेस हैं, दूसरी काइंड पिक करने के लिए आपके पास 12 चॉइसेस रह जाती हैं, क्योंकि पहली वाली जो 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 चॉइस है वो अब आपने यूज कर ली है। ओ उसके सही उसके 4 कार्ड हैं, उसके 4 में से आपने 3 पिक किए हैं, और फिर जो दूसरी काइंड आपने पिक की उसकी दूसरी काइंड के भी 4 कार्ड हैं आपके पास, और उसमें से फिर 2 कार्ड आपने पिक करने हैं। ठीक है, थैंक यू सर। डज दैट आंसर योर क्वेश्चन? जी सर। Okay, ठीक है, great. So many different questions. We will have some questions in the homework as well. Mohsin, you have a question? Yes, sir. So I just wanted to Yeah. ask, will we multiply this by 2? Why? I mean, like for example, let's suppose first time I choose maybe all ones, and the other time I choose all twos, let's suppose. So this could be the flip scenario as well. That first time I Ah, choose a certain number, some second time I do not. It just is confusing me a little. ah. So we will not multiply it by 2 because we are not considering the orderings here. हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि आपने 13 में से एक आपने रैंक पिक कर लिया, और उसके बाद उसमें से 4 पिक कर लिया, फिर 12 बाकी जो रिमेनिंग 12 रह गए हैं उसमें से एक पिक कर लिया, वो उसमें से एक पिक करने के बाद उस रैंक के अंदर से हमने 2 पिक कर लिए। ऑर्डरिंग इसके केस में नहीं मैटर कर रही है, बिल्कुल उसी तरह जैसे 52 चूज 5 हमने जो किए हैं उसके अंदर भी ऑर्डरिंग मैटर नहीं कर रही है, वो कमेटी ऑफ 5 आपने बस पिक कर लिया आउट ऑफ 52। So somebody else has a question. Jawad, you have a question? सर मेरा क्वेश्चन ये था कि सर जब हम सेकंड काइंड पिक करेंगे तो सर उसके अंदर हम 13 क्यों नहीं ले रहे, 13 चूज 1 क्यों नहीं कर रहे, 12 चूज 1 क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसलिए सर कि आप इसलिए कि आपने एक जो रैंक है वो आपने पहले यूज कर लिया है, उसमें से 3 कार्ड निकाल लिए हैं। देखिए सर वो तो हमने 3 सूट्स में से लिए है, चौथे सूट में से सर फिर भी अभी एक हमारे पास कार्ड 13 की वैल्यू है हमारे पास। नहीं, चौथे सूट में कैसे नहीं, फिर उसके 2 कार्ड आप नहीं ले सकेंगे ना, उसका तो एक कार्ड रह गया, उसके 4 ही कार्ड थे। लेट्स से कि आपने पहले ये जो है वो ये मैंने जो एग्जांपल दी थी ना यहाँ पे, ये 3 8s एंड 2 6s की, तो आपने सबसे पहले ये 13 चूज 1 किया, तो आपने लेट्स से कि रैंक 8 निकाल लिया, आपके पास 4 8s हैं, उस 4 में से आपने 3 8s जो है वो पिक कर लिए हैं। अब आप जो है वो 8 नहीं चूज कर सकते, 8 के अलावा कोई भी चूज कर लें, 2 3 4 5 6 7 8 नहीं चूज कर सकते, बाकी 12 जो रह गए हैं वो चूज कर सकते हैं, उन 12 में से फिर आपने एक चूज करना है, और फिर जब वो चूज कर लिया तो उस रैंक में से आपने 2 कार्ड उठा। थैंक यू सर। Somebody else had a question, Ali or some I forgot. Ali, you had a question, Ali Altaf? Yes sir. सर बेसिकली Yes, यही क्वेश्चन कि बेसिकली जो काइंड है वो बेसिकली रैंक है कि 2 3 4 5 6 काइंड और रैंक एक ही चीज है, काइंड और रैंक एक ही चीज है। ठीक है, 5 इज अ काइंड, और या रैंक कह लें उसको, जो भी कह लें। ठीक है, अनदर एग्जांपल, कुछ और काउंटिंग की एग्जांपल है। So let's say you have n people in a room, n people in a room. Okay, what is the probability that no two have the same birthday? No two have the same birthday. देखें, एक रूम में अगर 2 बंदे हों, बड़ा कम चांस होगा कि उनकी बर्थडे सेम डे पे हो, राइट? ऐसे ही होगा। Now, if you put 3 people in the room, तो फिर भी काफी कम चांस होता है। If you put 4 people in the room, क्या चांस है कि इनमें से किसी 2 की बर्थडे एक ही दिन होगी? बहुत कम, क्योंकि there are 365 days in a year. You can be born on any day. Okay? Now, what is the probability that no two have the same birthday? So let's try to find this out. What is the number of points in your sample space omega? What is the number of points in the sample space omega? Answer in the chat window. The answer is 365, 365, 365. So what I'm saying is that you have n people in a room.
n people in a room, n people in a room, some people are saying nc2, some people are saying 365 times 25. I don't know where the 25 came from. Some people are saying 0. Number of sample points, 0 कैसे हो सकते हैं यार? Number of sample points, (365) n 365 power n. हाँ, अब आंसर सही निकला. Thank you, Mariam. And now, that's not Mariam. Sorry, that's Sayyid Muhammad Hassan Imran. 365 power n. Why? देखें, person number 1, how many different possibilities for the birthday of that person? 365 different possibilities. Person number 2, how many different possibilities? 365 different possibilities. वो 365 में से किसी भी दिन पे born हो सकता है, उसके birthday किसी भी दिन हो सकता है. Person number 3, 365. Person number 4, 365. So this would be 365 multiplied by 365 multiplied by 365 multiplied by 365. कितनी दफा? n times. So this would be 365 power n. 365 power n. So each person can be born on any day. Each person can be born on any day. Now, is everyone okay with this? Yes? Please indicate yes or no. Everyone okay with the number of points in the sample space? Yes, yes. Okay, okay, that's great. That's great. Great, thank you. Thank you. So now we are interested in number of points in E. Number of points in E. Number of points in E. How do you find the number of points in E? Think about it. पहले सिर्फ 2 लोगों को ले लेते हैं, ठीक है? Just initially consider that there are only 2 people. How many points in omega and how many points in E? So मैं side पे कर लेता हूँ. Side note, इसको बाद में मिटा देंगे. So 2 people. हमने find out कर रहे हैं इन दोनों की birthday एक दिन पे नहीं होनी चाहिए, ठीक है? So number of points in omega is 365. पहला भी 365 days पे पैदा हो सकता है, दूसरा भी 365 day पे पैदा हो सकता है. So number of points that these 2 guys are born on different days will be, the first one can be born on any day, but the second one must not be born on that day on which the first one has born, which is 364. So the probability of E that these 2 guys are born on different days is number of points in E divided by number of points in omega, which would be 364 over 365, which is very close to 1. Very close to 1. Very likely that they will be born on different days. इनकी बर्थडे सेम नहीं होंगी, और ये हमें वैसे भी पता है कि 2 ही लोग हों, क्या चांस है कि उनकी बर्थडे जो है वो सेम डे के ऊपर आ जाए. बहुत मुश्किल है, right? So let me just erase this and try to answer this with a generic question जिसमें n people. Now if you have n people, then what is the number of points in E? So first person can be born on any of the 365 days. This would be first person. First person can be born on any of the 365 days. The second person can be born on any day, but not on that day on which the first person is born. So this guy has a choice of 364 days. Now, दूसरा भी पैदा हो गया. अब तीसरे वाले के लिए कितनी choices रह जाती हैं? 363. So this is the first one, this is the second, this is the third, and fourth, fifth, sixth. nth person के लिए कितनी choice रह जाएगी? ... and this would be, ये देखें, ये 365 है और ये first person के लिए. So second person के लिए 364 है, which means it's 365 minus 1. तो ये 363 है, which is also 365 minus 3. So nth के लिए होगा 365 minus n minus 1. Minus n minus 1. Okay. Now,
probability of E would be equal to number of points in E divided by number of points in omega. Note, for n is equal to 30, for n is equal to 30, मैंने ये क्या किया, एक कमरे में 30 लोगों को डाल दिया, एक कमरे में 30 लोगों को डाल दिया. What is the probability that they will all have different birthdays? Okay. What is the probability that no two of them have the same birthday? No two have the same birthday, which means all of them have different birthdays. This probability turns out to be less than 0.5, close to 0.3. 0.5 से कम हो जाती है, which means कि सिर्फ 30 लोग हों आपके पास तो good chance है कि you will have a conflicting birthday. Two people will be born on the same day. Good chance है उसका. ठीक है. Aisha, you have a question? Please go ahead. Aisha? I guess not. So if you have a question, please go ahead and ask. Aisha, are you there? Okay, no problem. Okay, now we'll talk about something which is called the multinomial law. Sir? Yes. Sir, a question था, what if n becomes greater than 365? 365 plus 1. Huh. So what if n is 500? What if n is 500? तो क्या probability है कि सब लोगों की different days पे birthday हो? क्या probability है कि सब लोगों की different days पे birthday हो? Zero होगी, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि सबकी different days पे birthday. सही सर. Okay. So Anam, you have a question? Yes, sir. Sir, I didn't get the point where you have written 365 minus n minus 1. 365 minus n minus 1? Yeah. Yes, sir. देखें, हमने कहा कि फर्स्ट पर्सन जो है वो 365 में से किसी भी दिन पैदा हो सकता है. You know, could be born on any of the 365 days. सेकंड पर्सन के लिए चॉइस कम हो जाती है, 365 में से एक कम हो जाती है. यू एग्री विद दैट? यस सर. ठीक है. थर्ड पर्सन के लिए ये दो चॉइसेस कम हो जाती हैं. जो ये पहले वाले जो दो पैदा हो गए हैं जिन दिनों के ऊपर, वो थर्ड वाला उस दिन पे नहीं पैदा हो सकता, तो उसके लिए दो चॉइसेस कम हो जाती हैं. फोर्थ वाले के लिए तीन चॉइसेस कम हो जाएंगी. nth वाले के लिए n-1 चॉइसेस कम हो जाएंगी. गॉट इट? फाइन सर, गॉट इट. ठीक है. सर ये 365 का फैक्टोरियल लिख सकते हैं इसको? 365 का फैक्टोरियल कहाँ है? 365 का फैक्टोरियल सर ये नंबर ऑफ जो है इवेंट्स ये हो सकते हैं, मतलब 365 मल्टीप्लाई बाय 364 मल्टीप्लाई बाय 363 अप टू 365. आपको फैक्टोरियल के लिए आपको 1 तक जाना पड़ता है. सो 365 का फैक्टोरियल जो है वो है 365 into 364 into 363 डॉट ऑल द वे 3 to 1. ये 365 का फैक्टोरियल होता है. ये कैसे हो गया? वो फैक्टोरियल नहीं है. NPR इस्तेमाल कर सकते हैं इसके? आई एम सॉरी, NPR इस्तेमाल कर सकते हैं? मुझे नहीं पता. जो जैसे MCR NPR होता है, वो NPR भी इज लाइक एन इनकम्प्लीट परम्यूटेशन. आई एम श्योर कि किसी ना किसी तरीके से आप उसको घुसा सकते हैं इसके बीच में इफ यू वांट टू, बट you know, if it makes sense, yes, sure. Taha Muzammil, Taha, you have a question? Yes, sir. Sir, if we have people more than 365, then the answer would be negative. Then it will not be negative. It will be 0. अभी किसी ने पूछा था, वो आंसर उसका 0 होगा. So if you have more than 365 people, let's say you have 500 people,
क्या पॉसिबल है ऐसा कि कोई आपको दो ऐसे लोग ही ना मिले जिनकी बर्थडे जो है वो सेम डे पे हो, सबकी बर्थडे डिफरेंट डेज पे हो? क्या ऐसा पॉसिबल है? खुद No. बताएं। नहीं पॉसिबल ना, तो वो आंसर 0 हो जाएगा। नेगेटिव में तो नहीं हो सकती ना प्रोबेबिलिटी यार। Okay, okay. ठीक है। Yes. सो मल्टीनोमियल लॉ, व्हाट इज मल्टीनोमियल लॉ? मल्टीनोमियल लॉ जो है ना, ये वेरी सिमिलर टू कॉम्बिनेशंस है, वेरी सिमिलर टू कॉम्बिनेशंस। कॉम्बिनेशंस में हम कहते हैं कि ये एक बड़ा ग्रुप है, इस बड़े ग्रुप में से आपने एक छोटा ग्रुप पिक करना है, ठीक है। इन हाउ मेनी वेज कैन यू पिक दैट स्मॉलर ग्रुप? मल्टीनोमियल लॉ में ये कहता है, मल्टीनोमियल लॉ ये कहता है कि यू हैव अ बिग ग्रुप, और इस बिग ग्रुप को आपने छोटे छोटे बहुत सारे ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर देना है, ठीक है। सो मल्टीनोमियल लॉ सेज दैट you have a big group of n objects, ठीक है। इनको आपने डिवाइड कर देना है, n1 ऑब्जेक्ट्स इधर आ गई, n2 इधर आ गई, n3 इधर आ गई, n4 इधर आ गई, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, सच दैट n1 प्लस n2 प्लस n3 प्लस n4 n5 जितना भी होगा वो सारे एड अप होके n बन जाएगा। सो a set of n distinct objects, a set of n distinct objects, okay, divide into r groups, n1 n2 of sizes, ग्रुप्स के साइजेस होंगे n1 n2 n3 so on up to nr, ठीक है। such that n1 n2 n3 all the way up to nr, इन सबको मैं ऐड करूंगा अगर, तो मेरे पास क्या आना चाहिए, I going from 1 to r. This notation says that you sum an I where I goes from 1 to r, which means you add up n1 plus n2 plus n3 plus n4 up to nr. This summation should be equal to n. This should be equal to n. Thank you Fatma, thank you Aisha, thank you Mohsin and all the others. ठीक है। So you guys have answered this question कि ये सारे जो हैं ये छोटे छोटे n's जो हैं इनको ऐड करके आपने एक बड़ा बनाना है। Now why is this similar to combinations? Why do I say that this is similar to combinations? This is similar to combinations because combinations में क्या होता था कि आपके पास ये n ऑब्जेक्ट्स थी, आपने कहा कि उन n में से r ऑब्जेक्ट्स आपने पिक करनी है, n में से आपने r ऑब्जेक्ट्स पिक करनी है। इसका मतलब है कि n माइनस r आपने छोड़ देनी है, n माइनस r ऑब्जेक्ट्स आपने छोड़ देनी है। दिस इज द सेम एज सेइंग कि मैं इस n ऑब्जेक्ट्स वाले को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दूं, एक में r ऑब्जेक्ट्स आ जाएंगी, दूसरे में n माइनस r ऑब्जेक्ट्स आ जाएंगी। सो एवरीवन इज ओके विद दैट, एवरीवन इज क्लियर विद दैट कि कॉम्बिनेशंस में हम ये करते हैं कि एक n ऑब्जेक्ट्स को लेते हैं और उनके ये दो ग्रुप बना देते हैं, एक ग्रुप में r आ जाते हैं और दूसरे ग्रुप में n माइनस r आ जाती हैं। एंड द नंबर ऑफ वेज यू कैन डू दैट इज, हमने कहा था कि n चूज r है, ठीक है। कोई ये भी कह सकता है कि भाई आपने n चूज r क्यों कहा है, आपने n माइनस r छोड़ भी तो दिए, n चूज n माइनस r क्यों नहीं कह दिया? Why not n choose n minus r? Why not that? So the answer to that is they both are equal. They are the same. n choose r and n choose n minus r are the same. मैं ये कहूँ कि 10 में से आपने 3 लोगों का ग्रुप उठाना है, कितनी तरीके से उठा सकते हैं? This is exactly the same thing as saying कि 10 में से आपने 7 लोगों का ग्रुप उठाना है, ठीक है, क्योंकि उन 3 को हमने अलग ही करना है ना। So 10 choose 7 is exactly the same as 10 choose 3, बिल्कुल उसी तरह से जैसे n choose r is exactly the same as n choose n minus r, ठीक है। So combinations में हम क्या करते हैं, combinations में हम ये दो ऑब्जेक्ट्स का ग्रुप बना देते हैं, दो ग्रुप्स बना देते हैं डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स का, ठीक है। यहाँ पे हम ये करेंगे कि हम 2 से ज्यादा, अब जनरलाइज कर रहे हैं थोड़ा सा ना, तो हम ये 2 से ज्यादा ऑब्जेक्ट्स का ग्रुप बना रहे हैं यहाँ पे, और यहाँ पर हमारे पास n ऑब्जेक्ट्स हैं और n ऑब्जेक्ट्स को हमने
बहुत सारे छोटे छोटे ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर लिया, सच दैट सम ऑफ द नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स इन ईच ग्रुप विल बी इक्वल टू द टोटल नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, नाउ हाउ मेनी डिविजन्स आर पॉसिबल, हाउ मेनी डिवीजन, इसमें इसका डिवाइड एंड कंकर रूल इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले ये बताएं कि पहले मैं ऐसा करता हूं कि n1 पिक कर लेता हूं, ये कैपिटल, ये इसमें से n में से स्मॉल n1 ऑब्जेक्ट्स मैं पिक कर लेता हूं। सो इसको आंसर करने के लिए choose n1 ways to pick the first group। पहला ग्रुप आपने पिक करना है जिसमें n1 ऑब्जेक्ट्स हैं। हाउ मेनी वेज यू कैन डू दैट, कॉम्बिनेशंस उसका आंसर करती है, and choose n1 ways to pick the first group। एवरीवन ओके विद दैट? नाउ अब आपने n1 पिक कर ली है, अब आपके पास कितनी रह गई हैं, कितनी ऑब्जेक्ट्स रह गई हैं, n-n1। Now you are left with n-n1 objects। Now from these n-n1 objects are left, इसमें से अब हमने n2 पिक करनी है। सो n-n1 में से हम अब n2 पिक करते हैं, ways to select the next group। ये दूसरा ग्रुप सिलेक्ट करने के लिए इतने रह गए, एंड सो ऑन। फिर n-n1 n2 में से n3 पिक करेंगे, एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ। तो ये आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज कितने आ जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज, सिंपल मल्टीप्लिकेशन रूल आपका यहां पर लग रहा है कि बेसिक काउंटिंग प्रिंसिपल, पहले n में से आपने n1 चूज की हैं, फिर n-n1 में से n2 चूज की हैं, फिर n-n1 माइनस n2 में से n3 चूज की हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। ठीक है, फिर आखिरी चूज करने के लिए n-n1 माइनस n2 माइनस n3 सो ऑन माइनस nr-1, इसमें से आपने nr चूज करनी है। ठीक है, नाउ इसको सॉल्व करें, अगर ये हमें पता है कि कॉम्बिनेशंस n चूज n1, इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है फैक्टोरियल n फैक्टोरियल n1 फैक्टोरियल n माइनस n1। ठीक है, इसी तरह n माइनस n1 चूज n2, ये क्या होता है, n माइनस n1 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय n2 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय n माइनस n1 माइनस n2 फैक्टोरियल। नाउ यू माइट नोटिस हियर कि ये अब जब मैं इनको मल्टीप्लाई करूंगा, इसको और इसको मल्टीप्लाई करूंगा, तो ये वाली जो इसकी पहले वाली की ये वाली टर्म है, ठीक है, ये इसकी इस वाली टर्म के साथ कैंसिल हो जाएगी, इसकी टर्म के साथ कैंसिल हो जाएगी, ये n1 था। ठीक है, सो व्हाट वी विल बी लेफ्ट विद, ये सारी टर्म्स कैंसिल होती चली जाएंगी। सॉल्विंग वी गेट टोटल नंबर ऑफ वेज will be equal to factorial n divided by factorial n1 divided by factorial n2 factorial n3 factorial n4 dot factorial nr। ये हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वेज आ जाएंगे। इसको लिखने का एक और तरीका जो है वो ये है कि n में से आपने चूज करने हैं ग्रुप्स ऑफ n1 n2 n3 dot nr। ठीक है, नाउ यू माइट नोटिस कि ये बिल्कुल जो कॉम्बिनेशंस है उसकी जनरलाइज्ड फॉर्म है। कॉम्बिनेशन में आपने सिर्फ दो ग्रुप्स बनाए थे, यानी एक ग्रुप आपने सिलेक्ट किया था, दूसरा छोड़ दिया था, which is equivalent to saying कि दूसरा वाला सिलेक्ट किया था, पहला वाला छोड़ दिया था। 10 में से 3 सिलेक्ट करें 7 छोड़ दें, या 7 सिलेक्ट करें 3 छोड़ दें, एक ही बात है। ठीक है, सो यहां पर आपने सब कमिटीज में डिवाइड कर दिया है उनको। ठीक है, नाउ लेट्स ट्राई टू फाइंड आउट विद सम एग्जांपल्स। So today would be the last topic on these combinations and permutations and counting. Next time we will start with conditional probability and independence.
ये एग्जांपल मैं आपको अभी दे देता हूँ कि you have 10 police officers, 10 police officers, उनसे हमने मुख्तलिफ काम करवाने हैं और उसको उनको मुख्तलिफ ग्रुप्स में डिवाइड करना है. सो डिवाइड इन ग्रुप्स ऑफ 5, 3 and 2. ये टोटल 10 हो गए. नंबर ऑफ वेज कितने होंगे? नंबर ऑफ वेज would be equal to 10 factorial over 5 factorial, sorry, 5 factorial, 3 factorial, 2 factorial. This would be the total number of ways of taking this large group of 10 police officers, dividing them into 2, 3 and 5. Another example here. Another example is you have 10 people. You have 10 people. Okay. Select 2 of them. Select 2 of them. Number of ways is equal to 10. Choose 2. ये तो हमें कॉम्बिनेशन से पता चल जाता है क्योंकि हम सिर्फ 2 ही ग्रुप्स में डिवाइड कर रहे हैं. एक 2 का ग्रुप है, एक 8 का ग्रुप है. 10 choose 2. ठीक है, which is equal to 45. Equal to 45. Now, इसी एग्जांपल को जरा एक्सटेंड करते हैं. You have 10 people. Divide in groups of 2 and 8. Groups of 2 and 8. Number of ways is equal to 10 में से 2 का एक ग्रुप होगा, 8 का एक ग्रुप होगा, which is 10 factorial over 2 factorial, 8 factorial, which is exactly the same thing. Exactly the same thing ये जो हमने पहले की है. Exactly the same thing जो हमने पहले की है. इसका आंसर again 45 ही होगा. Okay. Now, let me just do the following. इसी एग्जाम्पल को और थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं. ठीक है. So 10 people, okay, need one president, one vice president, one president and one vice president. Means आपको 2 बंदे चाहिए उसमें से. So number of ways कैसे निकालेंगे? मैं ये कर सकता हूँ कि 10 में से 2 का एक ग्रुप निकाला, फिर उनमें से एक को प्रेसिडेंट बना दिया और एक को वाइस प्रेसिडेंट बना दिया. राइट. सो 10 में से 2 का एक ग्रुप निकाला, ठीक है, बाकी 8 को छोड़ दिया, और जो 2 का ग्रुप मैंने निकाला वो तो हमने पहले आंसर निकाला 45 है. लेकिन नाउ आई वांट 1 फॉर प्रेसिडेंट एंड 1 फॉर वाइस प्रेसिडेंट. सो दैट मींस देयर आर 2 डिफरेंट पॉसिबिलिटीज कि मैंने 2 बंदे पिक किए हैं, यासिर एंड उसामा, तो यासिर को जो है प्रेसिडेंट बना दें, उसामा को जो है वाइस प्रेसिडेंट बना दें, और वाइस वर्सा. सो देयर इज 2 factorial ways, 2 factorial permutations of these 2 guys. So this would be 45 times 2, which is 90. ये आपके पास 90 आंसर आ जाएगा क्योंकि मुझे अब स्पेसिफिक पोजीशंस के लिए चाहिए. ठीक है. दिस इज एग्जैक्टली द सेम थिंग. ठीक है. रियलाइज दैट this is the same as saying that 10 people, you have 10 people, ठीक है, divide in groups of 1, 1 and 8, 1, 1 and 8, which is 10 choose 1, 1, 8. This is equal to 10 factorial over 1 factorial, 1 factorial, 8 factorial, which is also 90. Wow. So ये देखें, ये सेम आंसर आपके पास निकल के आ गया. हमने पहले ही जो है ना वो 1, 1, 8 में जब कर दिया, मुझे एक प्रेसिडेंट के लिए चाहिए, एक वाइस प्रेसिडेंट के लिए चाहिए, और 8 जो है वो उनको बाहर भेज दें. ठीक है. So that means it will already give me 90 here. Very, very interesting. Okay. Any questions so far? That is all we wanted to cover today. In fact, I wanted to cover more, लेकिन वो
शुरू नहीं हो सकता अभी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी एंड डिपेंडेंस का. सो नेक्स्ट टाइम वी विल कवर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी एंड इंडिपेंडेंस. If there are any questions at the moment that I can answer, I will be happy to answer those. Okay. We have announcement again. Before you leave, announcement again. We have a test. We have a test starting tomorrow at 3 p.m. Starting tomorrow at 3 p.m. You will have lots of time to do it. You will have almost 24 hours to do it. Okay. But don't start it 3 minutes before the finishing time, because you will not get more than 3 minutes. Okay, make sure that you have sufficient time so that you can finish it before the end time. Okay, कोई भी time window आप pick कर लें आपकी अपनी convenience की. Finish the test in one go. Finish the test in one go. Okay, it will be ungraded. It will be ungraded as has previously been announced. और email में भी जो है 1-2 दफा announce किया गया. Yeah, this will be ungraded quiz and the ungraded test, and the purpose of this test is just to make sure that you get comfortable with LMS, you get comfortable with performing these tests on the LMS. Okay, which way we will prefer? I don't know what Salman, what do you mean by that? Salman, what do you mean? ये क्वेश्चन का वो 2 तरीकों से सॉल्व किया तो होमवर्क्स में हम किसी भी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं. Of course काउंटिंग करनी है तो आप इधर से शुरू कर लें, इधर से शुरू कर लें, कोई मसला नहीं. बिलाल जमील, यू हैव अ क्वेश्चन? जी सर, अभी जो एग्जांपल किए हैं लास्ट 2, इसमें मल्टी लॉ के जो, तो इसमें वो जो हम बकेट्स बनाते हैं, कैटेगरीज बनाते हैं, तो ऑल ऑफ देम हैव टू सम अप टू n, और जो भी टोटल है, राइट? ऐसे ही है? जी ऐसे ही है. तो सही है. जो रेड वाला एग्जांपल आपने किया अभी नीचे सबसे एंड वाला, इसमें कैसे पता चल रहा है कि नीड 1 प्रेसिडेंट एंड 1 बीपी और बाकी 8 लोग हम यूज ही नहीं कर रहे, बाकी हैं कितने? तो ये किस तरह इम्प्लाई होता है स्टेटमेंट के अंदर से कि बाकी को ये ऐसे इम्प्लाई हो रहा है कि आप जी आपने 10 लोग हैं, उसमें से आपने अब 3 ग्रुप्स बना दिए हैं. पहला ग्रुप जो है वो एक चीज के लिए, दूसरा ग्रुप दूसरी चीज के लिए, और तीसरा ग्रुप तीसरी चीज के लिए. और तीसरी चीज जो वो क्या है, वो घर भेज देना है उनको. पहला ग्रुप प्रेसिडेंट के लिए, दूसरा ग्रुप वाइस प्रेसिडेंट के लिए, और इन ग्रुप में एक लोग हैं, सिर्फ एक लोग हैं. और तीसरा ग्रुप जो है जिसमें 8 लोग हैं, उस ग्रुप को हमने जो है वो फारिग कर दिया. तो सर अगर ये जो सेकंड लास्ट एग्जांपल है, डिवाइड इन ग्रुप्स ऑफ 2 and 8, अगर क्वेश्चन को ट्विस्ट करूं और डिवाइड इन ग्रुप्स ऑफ 2 and 7 लेट से करता हूं, तो ये फॉर्मूला नहीं रन होगा फिर? ऐसा ही है? 2 और 7 करेंगे तो वहां पे एक बंदा फिर रह जाएगा, वो एक पार्टी अभी रह जाएगी, ऑब्वियसली नहीं अप्लाई होगा उसके अंदर ना. सुहेब, यू हैव अ क्वेश्चन? Yes sir, Suhaib, and after that Mir Musawwir. Hello sir. Suhaib. What will be the pattern of test? You will find out tomorrow. What will be the pattern of test? You will find out tomorrow, and that is why we have a practice test. Thank you. Okay. Somebody has asked the question, do we need to simplify the, let me answer that question. Do we need to simplify the answers? Yes. So it would be great if you can simplify the answer. If something is very complicated, then we will specify in the question itself that you need to, you can leave it as it is. Otherwise you should simplify the answer and give us one numeric answer. Okay. मीर मुसव्वर अली. सर ये जो हमने लास्ट क्वेश्चन किया है रेड वाला आखिरी, ये हम परम्यूटेशन से भी कर सकते थे ना, तो वो भी एक वे हो सकता था इसको करने का, राइट? परम्यूटेशन से ये कैसे सॉल्व होता है? ये मुश्किल हो जाती है सॉल्व करना इसको ना. हो सकता है 10p2 का आंसर भी 90 आ रहा है क्योंकि वो रिपीटेशन से अलाउ है. जी सर. नहीं, आंसर तो 80 + 10 का आंसर भी 90 आएगा, लेकिन that doesn't mean कि that is the right way ना. All right sir. ठीक है ना. तो अली अल्ताफ. जी सर, ड्राइंग ऑन द लास्ट क्वेश्चन एज वेल. बेसिकली हमने परम्यूटेशंस में जब केस 2 किया था नॉन यूनिक ऑब्जेक्ट्स का, जिसमें हमने 5 रशियन प्लेयर्स और 3 यूएस प्लेयर्स और 2 ब्रिटिश और 2 ब्राजीलियन प्लेयर्स में नेशनैलिटी वाइज अरेंजमेंट्स की थी.
तो वो भी हाँ जी। तकरीबन यही था कि 14 परम्यूट डिवाइड बाय जितने ग्रुप्स में हमारे हैं बेसिकली उनकी परम्यूटेशंस हमने मल्टीप्लाई करके तो ओवरऑल उसका आंसर निकाला था। तो दिस इज एग्जैक्टली द सेम थिंग राइट, द मल्टीनोमियल वे जो हमने अभी देखा है। It's not exactly the same thing. It's some of the simpler questions like this one you might be able to apply permutation, whatever makes sense आप apply कर सकते हैं उसके ऊपर, लेकिन just be sure that generalized way में हम उसको नहीं apply कर सकेंगे। अगर जैसे हमने ऊपर ये कमेटी फाइंड आउट करनी थी कि 10 पुलिस ऑफिसर्स एंड उसमें से हमने 532 करना था, इसको परमुटेशन से सॉल्व करने की कोशिश करें, ये जो है वो एग्जैक्टली ये नहीं सॉल्व होगा इस तरह से। ओके ओके जी। सो हु एल्स इज देयर? अली अल्ताफ, आपका क्वेश्चन आंसर हो गया? जी सर, थैंक यू। So just lower your hand if your question has been answered. उबैद आजम, उबैद आपका क्वेश्चन है। जी सर। सर लास्ट में थोड़ी सी कंफ्यूजन थी बर्थडे वाले क्वेश्चन में, कि आपने क्वेश्चन था प्रोबेबिलिटी दैट नॉट टू हैव द सेम बर्थडे, तो व्हाट इफ वी हैव टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट दे हैव दिस बर्थडे ऑन द सेम डेट, उसमें क्या होगा? थोड़ा सा वो गाइड कर। नहीं, मुझे सवाल आपका समझ नहीं आया, आपकी आवाज बहुत ज्यादा जो है ना वो उसमें नॉइज बहुत आ गया था। हाँ सर, मैं कह रहा हूँ कि आपने लास्ट क्वेश्चन करवाया था बर्थडेज में कि प्रोबेबिलिटी दैट नॉट टू हैव द सेम बर्थडे रूम में, तो उसमें क्या होगा सर कि अगर हमने फाइंड करना है कि 2 पर्सन की सेम बर्थडे है, उसमें क्या चेंजेस आएंगे? ये मुझे थोड़ा गाइड कर। दो स्पेसिफिक पर्सन है जिनकी सेम बर्थडे हो, तो क्या इसका आंसर होना चाहिए? लेट्स आस्क द क्लास, ग्रुप चैट में अगर कोई जवाब दे दे। सो यू हैव 2 पीपल, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट दे हैव द सेम बर्थ डेट? What is the probability that they have the same birthday? लेकिन पहले की तो कोई भी बर्थडे हो सकती है, दूसरे वाले की वही सेम बर्थडे हो, वो 1/365 है, because the second person can be born on any of the 365 days. The probability that your second person is born on a particular day, एक स्पेसिफिक दिन पे, और वो स्पेसिफिक दिन कौन सा है? वो वाला दिन है कि जब पहला वाला पैदा हुआ था, ठीक है? The probability that the second guy is born on that specific day when the first one was born, that probability is 1/365, क्योंकि दूसरे बंदे के लिए 365 चॉइसेस हैं उसको, लेकिन हमने कहा भाई आपकी 365 में से ये एक ही चॉइस है और ये वो वाली चॉइस है जिस पे पर्सन नंबर 1 पैदा हो गया, ठीक है? So that would be 1/365. So go ahead, Bilal, you have another question? Yes, go ahead. जी सर, वो जहाँ पे आपने ऑल्टरनेट मेथड किया था किसी स्टूडेंट की, उस पे हमने ऐड की थी प्रोबेबिलिटीज 5/11 और इस तरह करके, जहाँ व्हाइट बॉल और ब्लैक बॉल निकालना था, तो आपने वो प्रोबेबिलिटीज के जो फ्रैक्शंस बने उनको ऐड किया बीच में ना, तो मुझे कुछ इतनी क्लैरिटी नहीं हो रही कि व्हाई ऐड एंड व्हेन टू ऐड। हाँ, सो ये जो अल्टरनेट सॉल्यूशन था इसकी ज्यादा और क्लैरिटी आएगी व्हेन वी टॉक अबाउट द इंडिपेंडेंस ऑफ इवेंट्स एंड व्हेन वी टॉक अबाउट द पार्टीशंस। कि ये देखें, ये आपने जो है ना ये क्या किया यहाँ पे कि पहले आपने प्रोबेबिलिटी निकाली है। द फर्स्ट वन इज द प्रोबेबिलिटी, ये मैं स्क्रीन अभी तक शेयर हुई है तो मैं इसको यूज कर सकता हूँ। सो द फर्स्ट वन हियर इज द प्रोबेबिलिटी दैट द फर्स्ट बॉल इज वाइट एंड सेकंड बॉल इज ब्लैक। दिस इज एन इवेंट दैट फर्स्ट बॉल इज वाइट एंड द सेकंड बॉल इज ब्लैक। दिस सेकंड वन इज द इवेंट that first ball is black and second ball is white. Can these two events happen simultaneously? मुझे बताएं, क्या ये हो सकता है? नहीं हो सकते ना। तो ये 2 इवेंट्स हैं, दोनों में से कोई सा भी इवेंट अगर कर जाए, आई एम हैप्पी का मतलब कि आपके पास एक वाइट एक ब्लैक बॉल आ जाएगी इन व्हाटएवर ऑर्डर, ठीक है? सो ये इवेंट जो लेफ्ट वाला है और ये राइट वाला जो इवेंट है, ये 2 म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं, दोनों की प्रोबेबिलिटीज ऐड होंगी to find the probability of either the left one happens or the right one happens. अच्छा सर, इन अप्रोचेस के नाम हैं जो हमने ऊपर वाला किया और अल्टरनेट सॉल्यूशन, इन अप्रोचेस के नाम है अलग से? पहले वाला क्या चीज है? कॉमन सेंस इसका नाम है और कोई नाम नहीं है। ठीक है जी। सो उसामा इफ्तिखार। हाँ जी सर, ये आपने लास्ट क्वेश्चन में जो आपने कहा कि ये परम्यूटेशन से मुश्किल हो जाएगा, तो सर मेरा क्वेश्चन इसमें ये है कि क्वेश्चन देखने में तो मतलब क्योंकि ये ऑर्डर्ड है और ऑर्डर्ड में हम लोग परम्यूटेशन इस्तेमाल करते हैं तो लगता तो ये कि इसमें परम्यूटेशन इस्तेमाल होगी,
तो ऐसा क्यों है कि इसमें वो नहीं इस्तेमाल हो सकती, और क्या कोई जनरल रूल है कि जिसमें हमें पता चले कि कब हम ये कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करेंगे, कब परम्यूटेशन और मुझे कब पता ये? नहीं कौन से वाले को रेफर कर रहे हैं आप? लास्ट क्वेश्चन जो भी आपने करवाया था। लास्ट क्वेश्चन जो है ये 10 लोगों का जो ग्रुप है जिसमें से आपने 10 1 1 8 ये जो पिक करने हैं, इस वाले की बात कर रहे हैं? जी सर इसमें ये ऑर्डर्ड है, तो ये ऑर्डर में तो परम्यूटेशन ही हम इस्तेमाल करते हैं। आप देखें परम्यूटेशन किस लिए इस्तेमाल होती हैं? परम्यूटेशंस इस्तेमाल होती हैं कि डिफरेंट अरेंजमेंट्स आपको चाहिए होती हैं एक ग्रुप की। यहाँ पर आपको जो है ना डिफरेंट अरेंजमेंट, आंसर आपका वही आ रहा है, लेकिन जो है the intuition is different. Why? Because यहाँ अब आपके पास 10 लोग हैं, आपने उनको रीअरेंज नहीं करना, नंबर ऑफ रीअरेंजमेंट्स नहीं आपने फाइंड करनी। आपने कहा है कि मैं उसमें से 3 कमेटियां पिक कर रहा हूँ, एक कमेटी जो है उसमें 1 बंदा है, दूसरी कमेटी उसमें 1 बंदा है और तीसरी कमेटी उसमें 8 बंदे हैं, ठीक है? सो in this case the answer turns out to be the same, लेकिन that doesn't mean कि ये permutations बन गई हैं। कह दें आप permutations, लेकिन मैं तो इसको नहीं permutation कह सकता, क्योंकि permutation के अंदर मैंने कहा था कि 10 लोग हैं, आपने उनको arrange करना है और different possible arrangements बता दें मुझे, ठीक है? सो यहाँ पर मैं ये कह रहा हूँ कि आपने 3 कमेटीज निकालनी है, उनमें से ऑब्वियसली आंसर जो है इसके अंदर सेम आएगा, क्योंकि जो 8 लोग आप निकाल रहे हैं उसके अंदर एक परमुटेशन बन जाती है। सो आंसर इन दिस केस जस्ट हैपन टू बी द सेम। लेकिन ये कि इसको द वे ऑफ थिंकिंग इज कि परमुटेशन में आपने अरेंजमेंट करनी होती है ऑब्जेक्ट्स की, और यहाँ पर आपने एक कमेटी पिक करनी है या 2 कमेटीज पिक करनी है और बाकी को छोड़ देना है, ठीक है? सही है। तो सर ये वैसे अरेंजमेंट ही नहीं है कि मतलब पहला प्रेसिडेंट है, एक प्रेसिडेंट है और एक वाइस प्रेसिडेंट है, ये अरेंजमेंट ही नहीं है क्या? अरेंजमेंट किस तरह डिफाइन कर रहे हैं? अरेंजमेंट का मतलब ये है कि आपने 10 लोगों को जो है ना वो इकट्ठे रख दी। यहाँ पर तो हम ये कह रहे हैं कि 8 लोगों की जो कमेटी है जो आपने निकाली है उसको हम बाहर निकाल देंगे। 2 लोग जो हमने चूज करने हैं वो आपने किस तरह से चूज करने हैं। सो डिफरेंट वे ऑफ थिंकिंग अबाउट द सेम मैथमेटिकल आंसर। मैथमेटिकल आंसर तो सेम आ रहा है दोनों केसेस में, लेकिन आप ये देखें कि दोनों के पीछे जो थॉट प्रोसेस जो है वो टू रीच द सेम मैथमेटिकल आंसर इज डिफरेंट। पहले के केस में हमने कहा कि यार ये आपके पास 10 चीजें हैं जिनको आपने अरेंज करना है, मुख्तलिफ चीजों को अरेंज करना है, सही है? वैसे तो अगर देखें ना तो ये ऐसा लग रहा है कि ये परमुटेशंस हैं, तो ये परमुटेशंस उस तरह की हैं कि जिसमें रेपिटेशन हो रही है कि 8 लोग एक जैसे हैं, बिल्कुल ना, ऐसे ही लगता है ना। तो लेकिन ये कि आई वुड नॉट वांट टू थिंक अबाउट जस्टिफाइंग इट कि ये देखो ये परमुटेशंस उस तरह की बन गई हैं। ऑफ कोर्स looking at the mathematical relationship, looking at this formula, you can always tie it back to the permutations. लेकिन वो क्वेश्चन एक डिफरेंट था, ये एक क्वेश्चन डिफरेंट है, आइडिया जो है वो उसका डिफरेंट था, मैथमेटिकल आंसर उनका सेम ही आ गया। सही है, थैंक यू। So more questions. Osama, you have a question? No, sir, I just asked. So I'm just lowering my hand. Okay, you are Osama. Hassam K. Yes, sir. Hassam जी। सर ये मैंने पूछना था कि अगर हमने ग्रुप्स में जो डिवाइड कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे लास्ट में डिवाइड इनटू ग्रुप्स ऑफ 1 1 8, but if we only divide into groups of 1 and 8 and there is one remaining, तो फिर हमारे पास क्या रह जाएगी प्रॉब्लम? हम उसमें या लेट्स से 8 सेलेक्ट करते हैं, 2 रह जाती। सही है, वहां पे मल्टीनोमियल ला हम नहीं लगा सकेंगे, वहां पे हम नहीं लगा सकेंगे एक्सेप्ट कि आप कहें कि यार वो जो एक रह गया है ना वो उसको जो है ना मैं एक अलग ग्रुप समझ लूं। यानी मिसाल के तौर पे आप कहते हैं कि जी देयर आर 15 पीपल और उनमें से 3 का एक ग्रुप बनाओ और 4 का एक ग्रुप बनाओ, ठीक है? सो is this same as 15 3 4? The answer is no. It's not 15 3 4. So why is that? Because ये 3 और 4 जो है it's not a complete division of the 15 people. हमें 3 + 4 7 है, बाकी 8 लोग अभी रह गए हैं। तो जब मैं ये कहता हूँ कि 3 की एक कमेटी बनाओ और 4 की एक कमेटी बनाओ, तो इसका मतलब है कि वो बाकी 8 जो है वो कहाँ गए? वो 8 जो है वो उनको भी जो है ना मुझे काउंट करना पड़ेगा। सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस वुड बी 3 4 and 8, which would be 15 factorial over 3 factorial 4 factorial and 8 factorial. This would be the correct answer of saying के 15 लोग हैं
उनमें से तीन की एक कमेटी पिक करो, 4 की एक कमेटी पिक करो. So how many ways can you do that? This would be the answer. या मैं ये कहूँ कि 15 लोग हैं, उनमें उनको 3 कमेटियों में डिवाइड कर दो, जिसमें एक में 3 लोग हों, एक में 4 लोग हों, एक में 8 लोग हों, तब भी यही आंसर. ओके ठीक है. So if you have a question, please raise your hand. Sohaib, you have a question? Yes sir. सर जैसे आपने ये किया है मतलब 8 फैक्टोरियल, जैसे आपने 3 ग्रुप्स बनाए हैं, 3 and 4 के अंदर लिए, तो जो लेट्स से हमें सिर्फ चाहिए थे 3 और 4 के, तो जो तीसरा ग्रुप होगा मतलब वो हमें नहीं चाहिए, लेकिन आपने फिर ग्रुप बना रहा, मतलब उसको जस्ट साइड पे कर दे, मतलब आप एंड पे. ठीक है. तो मतलब आप अगर मतलब लेट्स से हमें कहते हैं कि 15 में से 2 ग्रुप्स बनाए 5-5 के, तो हम उसको सेम यही मल्टीनोमियल ला लगा के 5-5-5 करके आंसर निकाल. ऐसे ही होगा. 3 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 5 फैक्टोरियल 5 फैक्टोरियल 5 फैक्टोरियल 3 बार करना पड़ेगा. Okay. So any more questions? If not, then I am going to end the meeting now. Stop the sharing. कोई और क्वेश्चन नहीं है? Great. Thank you very much. I am going to finish the meeting. Khuda Hafiz.